كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Так, тафсир къинал дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ. أستعيذ بالله. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. АллахӀа цхьа къиг яйтира, латта охкуш, цхьа хӀума лохуш санна, цунна гайтархьама, шен вешин дакъа дӀа муха долла деза цо. قال يا ويلتى, декъаза ма вала со, элира цо, أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب, хӀара къиг санна хила ницкъ болуш ца хилийти со, فأواري سوءة أخي, сайн вешин дакъа дӀадолла йиш йолуш. فأصبح من النادمين, тӀаккха дохковаьллачерах хилира цул тӀаьхьа. أي فأرسل الله غرابا يحفر بمنقاره ورجله الأرض. АллахӀа цхьа къиг яйтира шен клювцаний, когацаний латта охкуш. ليري القاتل كيف يستر جسد أخيه. И шен ваша вийначунна гайтархьама, шен вешин дакъа дӀа муха долла деза, гучуьра муха даккха деза. وذلك أنه رأى طيرا يقتل طيرا. И муха хилла хьуна аьлча, цунна гинера цхьа хьоза кхечу хьозанца леташ, то есть кхиниг дуьйш, цхьана птицо кхин птица дуьйш гинера цунна боху. ثم يحفر حفرة فيضعه فيها. Юха цхьа ор доккхуш гира цунна цо, и ша дийна долу и птица цу чу дуьллуш. ففعل بأخيه مثل ذلك. Цо иза дира шен вешица. وقال متحسرا, чӀогӀа оьгӀазвахана, опечалиться дина цо ала, элира цо: يا ويلي ويا هلاكي. Декъаза ма вала со боху санна ду-кх иза. هل عجزت أن أكون مثل هذا الطير؟ Ницкъ ца кхечи те сан хӀара къиг санна хила? فأستر جسد أخي في التراب. Сайн вешин дегӀ дӀа а дуьллуш, хӀокху латта юха, латта буха. И дан ницкъ ца хилийти сан. كما فعل هذا الغراب, хӀокху къиго ма-дарра. فصار نادما على صنيعه, ша дина лелийна долу хӀуманна дохковелира тӀаккха боху. لأنه لم يهتد إلى ما اهتدى إليه الغراب. ХӀунда аьлча и хӀара къиг нисделла, шена нисдина долу хӀума, иза къиг нисделларх тера, то есть и ша йийна йолу хӀума дӀайолла, и цуьнан хаарх тера, шена и ца хаарна, дохковалийра боху. Ша и цу хӀуманна тӀе ца нисвелла. ولو كانت ندامته على قتل أخيه, цуьнан дохковалар шен ваша вийна аьлла делахьара, لكانت الندامة توبة له, и дохковалар цуьнан тоба хир дара боху. كما قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса ма-аллара. وهذه أول جريمة قتل. ХӀара уггар хьалха преступление ю, именно вер, убийство первый ю хӀара, تقع على ظهر الأرض, дуьнен тӀехь вежа йолу. والحكمة من ذكر هذه القصة, тӀаккха хӀара къиссат хьахаярна хьикмат, أن الحسد, хӀун ду аьлча, иза хьасад, хьагӀ, هو الذي أفرز هذه الجريمة الشنيعة. И хьасад, и хьагӀ ю хӀара боьха преступление араяьккхинарг. جريمة القتل, то есть хӀара стаг вер, адам дер ду-кх иза. وهذا المرض الخطير والداء الوبيل, хӀара кхераме, хӀара цамгар, тӀаккха والداء الوبيل бохург, иштта, примерно иштта маьӀна ду, داء الحسد, то есть и хӀун бала бу иза, именно и хьагӀан цамгар ю иза, صفة اليهود اللعناء. Делан неӀалт шайна хилла болу жуьгташийн сифат ду иза. الذين حسدوا خاتم الأنبياء. Уьш бу уьш, ТӀаккха и хьагӀ лелийнарш бу уьш тӀаьххьара пайхамарца, محمدا عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад ву иза, فكذبوا رسالته, и цуьнан пайхамаралла тӀе ца дитира цара, وحرفوا أوصافه المذكورة في التوراة, цуьнан сифаташ хьахийна долу Таврат чохь галдаьхира цара, فاستحقوا اللعنة والدمار وغضب الجبار. ТӀаккха цара заслужить дира неӀалтий, хӀаллакбарий, АллахӀ шайна оьгӀазвахар заслужить дира цара. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل, и бахьана долуш аса тӀедиллира бану Исраилшна, أنه, хӀу, من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض, цхьамма цхьаъ вехь, кхиниг вехь, цо цхьа вийна а воцуш, я цхьа дуьнен тӀехь бохам бина а боцуш, فكأنما قتل الناس جميعا, как будто бы дерриг нах цо байина санна ву иза. ومن أحياها, цхьа адам дийна дитинарг, и дийна хилийта къахьегнарг, цхьа спасти вина, цхьа валахь, فكأنما أحيا الناس جميعا, как будто бы цо дерриг нах спасти бина санна ву аьлла. Иштта аса бану Исраилшна тӀедиллира, царна дӀахаийтира. أي من أجل هذه الحادثة المفجعة. Или مفجعة, хӀара хилла долу лазаме хӀара къиссат бахьана долуш. То есть и шин, и цхьаммо шу важа ваша вер. وبيان هول شأن القتل. ТӀаккха билгалдаккхархьама и стаг верна хьал кхераме хилар. وفرط قبحه, цуьнан боьхалла тӀех хилар билгалдаккхархьама, قضينا على بني إسرائيل في التوراة, аса тӀедиллира бану Исраилшна Таврат чохь, أنه, царна дӀахаийтира, أنه من قتل منهم نفسا واحدة من النفوس البشرية, церах цхьамма адамах цхьа дегӀ дехьа, بغير سبب، بغير سبب موجب للقتل, и вен бахьана доцуш, وبغير فساد يوجب إهدار دم الإنسان, и цхьа бина бохам боцуш, и бохам бахьана долуш, и цхьа адамийн цӀий Ӏано дезаш. كالردة عن الدين, например, дин чуьра аравалар ду иза, وقطع الطريق, я некъ хадабар ду иза, والإشراك بالله, я Делаца ширк дар ду иза. فكأنه قتل جميع البشر, берриг нах байина санна ву иза. ومن تسبب لبقاء حياتها, мила валахь ша бахьана хилларг кхечу адамийн дахар хилийта, فكأنه أحيا جميع البشر, цо берриг нах денбина санна ву иза. وإنما ذكر تعالى هنا بني إسرائيل خاصة, АллахӀа хӀокху хьахийна бану Исраилш къаьстина, لأن الحسد كان أول سبب داع إلى ارتكاب جريمة القتل. ХӀунда аьлча и хьасад, хьагӀ, хьалхара бахьана дара иза верна, и преступленина тӀедуьгучарах хьалхара бахьана дара иза. وأول دافع لذلك الفساد. Уггар хьалха ицу бохаман тӀететтинарг дара иза. وهو غالب على اليهود. Иза гуттар сов дукха ду ицу жуьгташна тӀехь, и хьасад бохург. والتوراة, то есть и хьагӀ, والتوراة أول كتاب نزل فيه تعظيم جناية القتل. ТӀаккха Таврат хьалхара жайна ду, цу чохь и верна, и преступлени йоккхаеш. И шайна чохь и доьссина. ومع ذلك, тӀаккха, несмотря на это, كان اليهود أشد طغيانا فيه من غيرهم من الأمم. Несмотря на это, жуьгтий более чӀогӀа тӀехбуьлуш бара именно адам дерехь, кхечерел а чӀогӀа, кхидолу умматашал а чӀогӀа, حتى قتلوا الأنبياء, так что цара пайхамарш байира, وسفكوا دماء الأبرياء, бехк боцучу нехан цӀийш хьийнира цара, وعاثوا في الأرض فسادا, дуьнен тӀехь бохам баржийра цара. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Ас царна пайхамарш баьхкира, сан пайхамарш баьхкира царна билггала знаменашца, цул тӀаьхьа церах дуккха а берш, и хӀума хиллачул тӀаьхьа, пайхамарш баьхкинчул тӀаьхьа, дуьнен тӀехь исраф деш хилира. أي ووالله لقد جاءت بني إسرائيل, бану Исраилшна баьхкинера رسل الله, Делан пайхамарш, بالمعجزات الساطعات, ясный знаменашца, الدالة على صدق رسالتهم, указывать деш церан пророчество бакъ хиларна тӀе. فكذبوهم, цара бакъ ца бира уьш, وأسرفوا في الأرض, дуьнен тӀехь исраф дира цара, بالبغي والعدوان, несправедливостца. وهذا تقريع وتوبيخ لليهود على ارتكابهم المحارم. ХӀара АллахӀа жуьгташна деш дов ду, цаьрга хьарам хӀумаш дар бахьана долуш. وسفكهم الدماء, цӀийш цара Ӏенадар бахьана долуш. بعد علمهم بشناعة القتل. Царна хиъчул тӀаьхьа верна боьхалла шайна евзинчул тӀаьхьа. وذلك يدل على غاية قسوة قلوبهم. И цу хӀумано вай тӀедуьгу церан дегнаш предельно чӀагӀделла хиларна тӀе. ونهاية بعدهم, тӀаккха предельно церан уьш гена бевлла хиларна тӀедуьгу, عن طاعة الله عز وجل, АллахӀан муьтӀахь хиларна. وبعد أن حكى تعالى عن جريمة القتل, АллахӀо адам дер преступление йийцинчул тӀаьхьа, ذكر بعدها جريمة قطع الطريق. Цул тӀаьхьа некъ хадабар преступление хьахийна цо, فقال تقدست أسماؤه, шен цӀераш сийлахь хилла волчо аьлла: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله. Баккъала а наказание, бекхам Делаца, элчанца тӀом беш болчу нахана, ويسعون في الأرض فسادا, хӀокху дуьнен тӀехь бохам беш болчу нахана, أن يقتلوا, уьш байар ду, أو يصلبوا, я уьш распять бар ду, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف, я церан куьйгаш, когаш хедадар ду, тӀаккха накрест, أو ينفوا من الأرض, я уьш махкара арабахар ду. أي يحاربون دين الله وشريعته, то есть Делан динана, цуьнан шарӀана дуьхьал тӀом беш болу нах, وأولياءه, АллахӀан безаш болу нахана дуьхьал тӀом беш болу нах, ويحاربون رسله, цуьнан пайхамаршна дуьхьал бевлла болу нах, ويسعون في الأرض, дуьнен тӀехь بأنواع البغي والفساد, тӀаккха разный несправедливости, бохамаш беш болу нах, والمراد بهم قطاع الطريق, то есть некъ хедош берш, боху буьйцуш берш. إلا, то есть ما جزاؤهم, иштта ду вай, إلا أن يقتلوا أشنع قتلة. То есть церан бекхам ма бац хьуна уьш байар бен самая къиза байарца. أو يصلبوا, я распять бар, ويتركوا على الخشب, тӀаккха Ӏад буьтуш уьш дечигаш тӀехь дӀатоьхна, على مرأى الناس, нахана гуш, أو تقطع أيديهم اليمنى وأرجلهم اليسرى, я церан куьйгаш, когаш хедабар, накрест, правый куьйгаш, левый когаш. وهذا معنى قوله من خلاف, то есть من خلاف бохучун маьӀна хӀара ду. أو يطردوا ويبعدوا عن الوطن, я уьш махкара арабахар. ولما كانت المحاربة والفساد على مراتب, тӀаккха иза, Далла, элчанна дуьхьал валарий, тӀаккха дуьнен тӀехь бохам барий, церан разный степенаш хуьлу, чӀогӀа тӀехвуьйлуш верг хуьлу, кӀезиг тӀехвуьйлуш верг хуьлу, نوع الله العقوبة, иштта долу дера АллахӀо, тӀаккха и царна еш йолу наказание по-разному йина боху. فمن قتل فقط, просто так цхьамма цхьаъ вийнехь, قتل, иза вуьйр ву. ومن قتل وسلب المال, нагахь санна цхьамма цхьаъ вевина, цуьнан даьхни лачкъадахь, قتل وصلب, иза вевина распять вуьйр ву. ومن سلب المال فقط, цхьамма нагахь санна просто даьхни лачкъийнехь, قطعت يده ورجله من خلاف, цуьнан куьг, ког хадор ду накрест. ومن أخاف الطريق وأفزع الناس, нах просто кхерош валахь цхьаъ, نفي من الأرض, махках воккхур ву иза, وطرد من الوطن, то же самое. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Иза царна дуьнен тӀехь тӀаккха сийсазалла ю, эхартахь кхин чӀогӀа доккха Ӏазап хир ду царна. أي ذلك العقاب المذكور, и вай хьахийна долу наказание, هو ذل وإهانة لهم في الدنيا, хӀокху дуьнен тӀехь сийсазалла ю царна, ولهم في الآخرة عذاب الجحيم, эхартахь жоьжахатин Ӏазап хир ду царна, فالعقاب على قدر الجريمة, тӀаккха церан наказание цара йина йолу преступление хьаьжжина ю, وكيفية الصلب, тӀаккха и распять варна, цуьнан и муха ду аьлча, هو, иза, أن يصلب حيا, дийна волуш дӀаоллар ду иза, على عمود, цхьана столб тӀе, أو جذع شجرة, я цхьана диттан ствол тӀе. ويبعج بطنه, тӀаккха цуьнан гай тӀе Ӏуьрг даккхар ду, برمح, цхьана копьёца, حتى يموت, валлалц. ويبقى ثلاثة أيام مصلوبا, иштта дӀавоьллина кхаа дийнахь Ӏа иза, حتى يعتبر به الناس ويتعظوا, нахана цунах хьехам хилархьама. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم. Тоба динарш боцуша шу куьйга уьш бахкале, шу куьйга кӀел уьш бахкале, аша уьш хьалацале. То есть ишнаш Ӏадбуьтур бу куьйга кӀел валале. فاعلموا أن الله غفور رحيم. Шуна хаийла АллахӀ къинхетаме, гечдеш вуй. أي أما من تاب من المحاربين وقطاع الطرق, мила валахь тоба динарг иза, тӀаккха дуьхьал ваьллачараххий, тӀаккха некъ хадош болчараххий, من قبل أن تصل إليهم أيديكم, шу куьйгаш царна тӀекхачале, ومن قبل القبض عليه لمعاقبته, уьш хьалацале хьалха царна бекхам бан, فاعفوا عنه واصفحوا, уьш царна гечде, уьш Ӏадбита. فإن الله واسع المغفرة عظيم الرحمة, хӀунда аьлча АллахӀ гечдар доккха долуш ву, къинхетам боккха болуш ву. وتقييد التوبة بعدم القدرة على القبض عليه, тӀаккха ограничить дара и тоба хьа ца лацарца, и куьйга кӀел ца варца, и хьалацале хьалха аьлла, وعدم وقوعه في يد العدالة, тӀаккха иштта и кара валале хьалха, справедливости куьйга кӀел валале хьалха, то есть иштта ограничить и тоба дара, للتنبيه, вайга тидам байтархьама, على أنها بعد القدرة, что и тоба и хьалаьцначул тӀаьхьа, لا تسقط عنه الحد, и цуьнан и наказание, и цуьнан охьайожош яц цо боху. لعظيم جنايته, цо йина преступление чӀогӀа йолу дела. Тоба дале хьалаьцна Ӏадучу, хьалаьцна тоба динехь Ӏадучу вац. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. ХӀай бусалба нах, Делах кхера, Цуьнан АллахӀан герга даха некъ лаха, وجاهدوا في سبيله, Делан некъахь жихӀад де, لعلكم تفلحون, хьалхадовла герга ду шу тӀаккха. لما ذكر تعالى عظم القتل والفساد. АллахӀа хьахийначул тӀаьхьа адам дерра, бохам барна доккхалла, أمر عباده المؤمنين بأن يتقوا عذابه. Бусалба нах, шен лайшна, бусалба болуш болчарна омар дина цо шен Ӏазабах кхера аьлла, بطاعته, цуьнан муьтӀахь хиларца, وامتثال أوامره, цо де аьлларг дарца, واجتناب نواهيه, цо ма де аьлларг Ӏадитарца. أي يا معشر المؤمنين, хӀай бусалба нах, خافوا ربكم, шайн Делах кхера, واطلبوا ما يقربكم منه من طاعته وعبادته. Лаха шу цунна герга дуьгур долу хӀума. ХӀун ду? Цуьнан муьтӀахь хилар, цуьнан Ӏибадат дар ду иза. وجاهدوا في سبيل الله لإعلاء دينه. Делан некъахь жихӀад де, цуьнан дин хьалаайбархьама, لتفوزوا بالنعيم المؤبد, аша даим хир долу ниӀмат даккхархьама. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه. Баккъалла керста нах, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума церан далхьара, цунах тера хӀума кхин царна далхьара, ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة, цуьнца цара шаьш шайн догӀмаш кӀелхьардахархьама, Делан Ӏазапах къематдийнахь, ما تقبل منهم, къобал хир дац цаьргара, ولهم عذاب أليم, царна лазаме Ӏазап ду. أي لو كان للكافر جميع ما في الأرض, кафиран, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума далхьара, من كنوز وذهب وأموال ومتاع, тӀаккха из сокровищ, из золото, из кхидолу даьхнаш, кхидолу матаӀ, иштта иза маьӀна ала мегар ду. ومثله أيضا, иштта кхин уьццул далхьара, ثم قدمه فدية, откупиться дархьама цо и хьалха даьккхича, ليتخلص به من عذاب الله يوم القيامة, Делан Ӏазапах къематдийнахь кӀелхьарвалархьама, ما تقبله الله منه, АллахӀа къобалдийр дац цуьнгара, وله في جهنم عذاب مؤلم موجع, жоьжахатехь цуьнан лазаме Ӏазап хир ду. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. Лаар ду царна жоьжахати чуьра арабовлуш, амма уьш цу чуьра ара бевр бац, царна даим хир долу Ӏазап хир ду. أي يتمنى هؤلاء الكفار, лаар ду хӀокху керста нахана, الخروج من النار, жоьжахати чуьра арабовла, وليسوا بخارجين منها. Амма ара бевр бац уьш цу чуьра. ولهم عذاب دائم لا ينقطع, даим хир долу Ӏазап хир ду царна, хедар доцуш. وفي الحديث الشريف, лераме хьадисехь деана: يجاء بالكافر يوم القيامة فيقال له, керста стаг хьавалур ву къематдийнахь, цуьнга эр ду: أرأيت, ахь хӀун олу хӀинца, لو لك, لو كان لك ملء الأرض ذهبا. Хьуна хилча, дуьне дуьззина даши хьоьгахь хилча, أكنت تفتدي به. Хьо и откупить вийр варий ахь цуьнца? فيقول: نعم, цо эр ду, вара эр ду. فيقول الله له, АллахӀа тӀаккха цуьнга эр ду: لقد سألتك ما هو أهون من ذلك. Цул атта дерг дара ас хьоьга дехнарг. سألتك, ас хьоьга дехнера, ألا تشرك به شيئا, соьцийна цхьа а накъост ма лаца аьлла. فأبيت إلا الشرك, ширк бен кхин хӀума ца дира ахь. То есть массо а хӀума дӀатеттира ахь ширк доцург. رواه مسلم. ولما ذكر تعالى عقوبة قاطع الطريق. АллахӀа некъ хадош волчун наказание хьахийначул тӀаьхьа, ذكر بعدها عقوبة السارق. ХӀума лачкъош волчун наказание хьахийна, فقال جل ثناؤه, ша хьахор сийлахь долчо аьлла: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. ХӀума лачкъош волу стаггий, зудий, цаьршинна ши куьг, то есть хӀорачунна цхьацца бохура иза, цаьршинна куьйгаш дӀахаьдде, бекхам бу и царна, наказание ю Делегара. Цаьршимма дина хӀума бахьана долуш бекхам бу, Делегара наказание ю, АллахӀ ницкъ болуш, хьикмате ву. أي كل من سرق, мила валахь хӀума лачкъийнарг, رجلا كان أو امرأة, стаг я зуда, اقطعوا يده, цуьнга церан куьг дӀахаьдде. مجازاة له على ذلك الفعل القبيح. Бекхам бу иза царна, царна бекхам беш, иза боьха преступление цара яр бахьана долуш, عقوبة من رب العزة والجلال. То есть наказание йолуш Делегара. الحكيم في تدبيره وتشريعه. Мудрый волу ша управлениехь, ша закон арадаккхарехь. فمن تاب من بعد ظلمه, мила валахь ша и зулам динчул тӀаьхьа тоба динарг, وأصلح, кхидӀа нийса дика шен нисвелла дӀалелларг мила валахь, فإن الله يتوب عليه, Дала тоба къобалдийр ду цуьнан, إن الله غفور رحيم, баккъал АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي فمن تاب من السراق, иза хӀума лачкъош болчарах цхьамма тоба дахь, وأصلح سيرته وعمله, шен лелар цо нисдахь, فإن الله يقبل توبته, АллахӀа къобалдийр ду цуьнан тоба, لأنه تعالى, хӀунда аьлча иза واسع المغفرة, гечдар доккха долуш ву, عظيم الرحمة, къинхетам боккха болуш ву, لمن رجع, хьанна бу иза, хьанна ду иза, لمن رجع عن خطئه وأناب, ша гӀалат динчул тӀаьхьа юхаваьлларг ву иза. لقد جعل القرآن الكريم, Къуръано дина, قطع يد السارق, хӀума лачкъош волчун куьг хадар, هو العلاج الرادع لتلك الجريمة المنكرة. Иза лечение йина цунах, то есть и куьг хадарх лечение йина, сацош иза боьха преступлениех сацош. فاليد التي تسرق، тӀаккха تسرق، فاليد التي تسرق, хӀума лачкъош долу куьг, يد خائنة أثيمة, чӀогӀа ямарта, грешный куьг ду иза. يجب أن تبتر, дӀахадо дезаш ду иза, ليأمن الناس, нах паргӀат хилархьама, على أموالهم وأرواحهم, шайн даьхнашна, шайн синошна, касательно их, то есть шайна уьш паргӀат хилархьама, ويد واحدة تقطع كفيلة بردع المجرم أكثر. ТӀаккха цхьа куьг хадош долу كفيلة بردع المجرم, то есть тоьаш ду, тӀаккха гарантированно лаьтташ ду къа латош волу стаг сацо, преступник сацо, более тоьаш ду иза أكثر مما لو حكم عليه بالسجن 10 سنين. То есть более дика тоьаш ду иза, тӀаккха цуьнан хьукам дечул тюрьма чу вуллал 10 шо тоьхна, цул гӀоле ду и куьг хадар боху. والله عز وجل هو الحكيم, АллахӀ мудрый ву, الذي يشرع ما فيه مصالح البشر. Цо узаконить до шен чохь адаман пайде долуш долу хӀуманаш, وتأمين الاستقرار والأمن النفسي والمالي. ТӀаккха адам ша Ӏаш долу меттехь паргӀат Ӏар, шен чохь долу хӀума, тӀаккха шен чохь паргӀато йолу хӀума, тӀаккха дегӀахь дерг, тӀаккха даьхница дерг, массо а хӀума шен чохь долуш долу хӀума АллахӀа охьадоьллу. ولكن تلك اليد لا تقطع. Амма и куьг хадош ма дац хьуна إلا بعد أن تتوفر الشروط الشرعية. Шен чохь шарӀехь долуш долу условиш вовшахкхетчий бен. أن تكون السرقة من حرز مصون. То есть, церах и хӀу причина шуна аьлла, то есть, лачкъош йолу хӀума хила еза цхьана дӀайиллина меттера. خفية, лечкъан, من غير حاجة, цхьа хьашт доцуш, ولا شبهة, цхьа а сомнение йоцуш, إلى آخر الشروط. То есть, цо лачкъийна, ца лачкъийна сомнение хила ца еза, точно хаа деза кхин дӀа долу условиш кхаччалц. То есть, тӀаьххьара условиш, тӀаьххьара условиш тӀекхаччалц, иштта кхин дӀа а юьйш, боху ду иза. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. Хьуна ца хаьа, АллахӀан дуй паччахьалла стигалахь, лаьттахь. يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء. Шен лаьачунна Ӏазап ло цо, шен лаьачунна гечдо цо. والله على كل شيء قدير. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. أي ألم تعلم, хьуна ца хаьа, أيها الإنسان العاقل, хӀай хьекъале адам, أن الله له السلطان القاهر, массо а мохь таӀош ласт ду цуьнгахь АллахӀехь, дуй ца хаьа хьуна, والملك الباهر, хаза паччахьалла дуй ца хаьа хьуна, وبيده ملكوت السماوات والأرض, цуьнгахь ду паччахьалла стигала, латтана долу паччахьалла цуьнгахь ду. يتصرف كما يشاء, шен лаьаг до цо, فيعذب من يشاء تعذيبه, шен лаьачун, шен Ӏазап дан лаьачун Ӏазап ло цо, ويغفر لمن يشاء غفران ذنبه, шен къин гечдар, шен лаьачун къинош гечдо цо, وهو القادر على كل شيء, и массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ХӀай элча, хьо оьгӀаз ма гӀойла, хьуна хала ма хоьтийла, хьуна хала ма хоьтийла, ма хоьтийтийла хӀокху наха, муьлш бу уьш, сихо еш берш бу уьш куфралга. Уьш бу уьш, муьлш бу уьш, шайн баганашца шаьш ийман чохь бу аьллаш бу уьш, шайн дегнаш ийман чохь доцуш берш бу уьш. الكلام عن المنافقين, мунафикъ нах боху буьйцуш. الذين أظهروا الإيمان وأبطنوا الكفر. Ийман хьагайтина, куфралла хьулдинарш бу уьш. أي لا تحزن يا أيها الرسول. Са ма гатде, хӀай элча, ولا تبال بصنيع هؤلاء المنافقين. Чот ма е хӀокху мунафикъ наха деш долу хӀуманна. الذين يتسابقون نحو الكفر تسابقا. Уьш бу уьш куфралла агӀо сихо еш берш. Хьалха буьйлуш вовший. كأنهم في ميدان سباق. Цхьа хьалха бовлуш, къовсалуш йолу меттехь шаьш долуш санна. يريد الواحد منهم أن ينال قصب السبق. Каждыйниг церан лаьаш волуш санна, даккха, хьалхаваларна, хӀу иза, дечиг юкъе, короче, награда юкъе иза луш ерг хьалхаваьллачун, قصب السبق, хьалхаваьллачун луш йолу цхьа награда юкъе, короче. Къосбун ша трость боху санна, цхьа дечиг кусок боху санна хӀума ду. ТӀаккха, ثم فصل تعالى حالهم بقوله. Цул тӀаьхьа АллахӀа разъяснить дина церан хьал ала олуш: من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ХӀара аьлла, أي من المنافقين الذين لم يجاوز الإيمان أفواههم. То есть мунафикъ нах бу уьш, ийман шайн багара, кхин бага яьлла, кхин сов ийман ца даьлларш бу уьш, даг чу ца кхаьчна царна. يقولون بألسنتهم آمنا, шайн меттанашца тхо ийман чохь ду олу цара, وأما قلوبهم فكافرة, амма церан дегнаш керста ду. لم تخالطها بشاشة الإيمان. بشاشة الإيمان. ТӀаккха, لم تخالطها بشاشة الإيمان. ТӀаккха ийманан кӀедалла чу ца кхаьчнарш бу уьш, смешаться шайн дегнашца ца динарш бу уьш. ТӀаккха хӀокху тойтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.